2000 фыццӕгӕм азы Евгений Вахтанговы номыл театрыл ӕххӕст кӕны 150 азы. Юбилеймӕ фӕнд кӕнынц егъау мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын. Бӕрӕгбоны фӕдыл Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕудзӕн Уӕрӕсейы театралон архайджыты цӕдисы сӕрдар Александр Калягин, Стыр театры генералон директор Владимир Урин, театр у Никитских вороты аивадон разамонӕг Марк Розовский ӕмӕ Мӕскуыйы Вахтанговы номыл театры хицауад. Январы театры райдайдзысты кусын Гӕздӕнты Иваны фырт Гайтойы романмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Полет-ыл». Театры аивадон разамонӕг Владимир Уваровы ныхӕстӕм гӕсгӕ уацмыс сценӕйыл сӕвӕрынмӕ дыууын азӕй фылдӕр бӕллыдысты. Болгайраг режиссер Богдан Питканин райдайдзӕн Антон Чеховы пьесӕ «Лешийыл» кусын. Цӕгатирыстойнаг аивадуарзджытӕн режиссер сси уарзон. Программа «Большие гастроли» фӕлгӕты ма Уырыссаг театры сфӕлдыстадон къорд уыди Калининград, Белгород, Курск ӕмӕ ӕндӕр горӕтты. Фидӕны пълӕнттӕ егъау сты. На следующий год в мае месяце Русскому академическому театру, нашему театру имени Вахтангова будет 150, Московскому академическому театру имени Вахтангова будет 100. В рамках вот этих двух великих дат будет открываться дом, слава богу, наконец-то будет открываться дом, музей, даже творческий центр Евгения Багратионовича Вахтангова, вот, который наконец-то обретет свое место, своих постоянных посетителей.